À l'approche de Bari, la plage de Pane et Pomodoro s'étire le long du front de mer. À une époque pas si lointaine, la plage était partagée en trois. La plage de Pane et Prosciutto, la plus éloignée de la ville, était fréquentée par les familles aisées qui s'y retrouvaient le week-end à bord de fières automobiles. La plage de Pane et Mortadella, accessible en 2 roues, était frayée par la petite bourgeoisie. Et la plage de Pane et Pomodoro, accolée à la ville et ses eaux usées, rassemblait ceux qui n'ont que leurs pieds pour les porter. Le cochon pour les riches, la tomate pour les pauvres, la mortadelle au milieu. Le père de mon ami Cettina avait une Fiat. Celui de Franco, bientôt son mari, une Vespa. Cettina se dorait sur sa plage protégée, tandis que Franco nageait loin vers l'horizon, laissant derrière lui la sienne et son essaim bruissant de motorini. Un cloisonnement géographique qui n'empêchera pas la rencontre des deux jeunes gens. Une étanchéité sociale moquée par les barésies, à grand renfort de pain, de tomates, de jambon et de mortadelle. Cettina s'en amuse encore. Je suis née en Italie. Le pays connaissait alors ses plus belles années. Mes parents étaient jeunes. L'avenir s'offrait à eux, plein de promesses. Ils roulaient en italienne, parlaient avec les mains et se régalaient de pasta asciutta. Au pays de l'enfant roi, Madame Putti, qui soulageait ma mère dans les tâches domestiques, me chérissait comme le Messie. Je grandis dans des effluves d'amour et de félicité, auxquels j'associais inconsciemment les sons, les parfums, les saveurs et les images qui m'entouraient. Cette naissance italienne me laissera une empreinte indélébile. Un simple plat de pâtes suffit à me ravir. Une histoire de pomodoro, prosciutto et mortadella me fait aussitôt dresser l'oreille. Mais la recette fondatrice fut incontestablement celle de la pastina de Madame Putti. Littéralement petite pâte, la pastina est un bouillon de légumes ordinaires, agrémenté de vermicelle, de petites pâtes alphabet, de petites farfalle appelées farfalline, de ditalini tubulaires, de petites étoiles stelline ou encore de minuscules anneaux annellini. La pastina se prépare avec des carottes, des poireaux, du céleri branche, des pommes de terre, de l'oignon, du persil, du gros sel et des grains de poivre noir. Magique, la pastina a sur moi le pouvoir d'inverser les aiguilles du temps. Au fond de l'assiette fumante, si la recette est respectée, voyelles et consonnes me restituent le récit enchanté de cette petite enfance passée sur les bords du lac Majeur. La nostalgie de ce paradis perdu explique assurément mon tropisme pour l'Italie et sa gastronomie. C'est sous sa dictée que j'ai écrit le dictionnaire délicieux de l'Italie.